Enfocado en el caso de riesgos físicos de ruido ocupacional. Su presentadora Nicola Andrea González y su copresentadora Nicole Sofía Murillo Vanegas. Como inicio tenemos la introducción. Bienvenidos a este informe especial sobre la seguridad y salud en el trabajo. Hoy vamos a analizar un caso que ocurrió en la empresa ficticia metalúrgica Andina S.A., donde se identificó un peligro físico que muchas veces pasa por desapercibido, pero que puede causar daños irreversibles en la salud de nuestros trabajadores: la exposición al ruido ocupacional. A lo largo de este video conoceremos qué sucedió, cómo lo vivieron los trabajadores, qué acciones implementaron para mitigar el riesgo y finalmente qué conclusiones nos deja este caso para prevenir otros lugares de trabajo. La empresa metalúrgica Andina es reconocida por su producción de piezas metálicas para construcción e industria automotriz en el área de corte y pulido. Se utilizan máquinas de alta potencia que generan niveles de ruido que alcanzan en ocasiones a superar los 95 decibeles. Estos niveles sobrepasan los límites máximos admisibles establecidos en la normativa nacional, que recomiendan no estar expuesto a más de 95 decibeles durante la jornada laboral de 8 horas. Durante varios meses, algunos trabajadores empezaron a manifestar síntomas relacionados con la exposición al ruido. Testimonios de trabajadores. Al inicio yo pensaba que era normal salir cansada y con dolor de cabeza, pero con el tiempo empecé a sentir un pitido constante en el oído. Incluso en mi casa notaba que tenía que subir mucho el volumen del televisor para poder escuchar bien. Es uno de los testimonios que nos dan nuestros trabajadores. Otro testimonio tenemos: yo me acostumbré al ruido, pero no me di cuenta que estaba perdiendo la audición cuando mi familia me lo empezó a decir. No podía escuchar bien en conversaciones normales. Al hacer una inspección de seguridad en área de seguridad y salud en el trabajo, detecto que la mayoría de los trabajadores no utilizan la protección auditiva en las áreas más críticas. No contaban con ningún tipo de aislamiento acústico. El riesgo era evidente. Los empleados estaban en camino a desarrollar hipoacusia inducida por ruido, una enfermedad laboral invisible. Prosigue. Como supervisor, cuando identifican los problemas, de inmediato toman acciones correctivas y preventivas. Lo primero que fue realizar medición de ruido en cada área de la planta para conocer la magnitud del riesgo. Con base en los resultados, la empresa implementó varias medidas. Se entregaron protectores auditivos certificados para los trabajadores expuestos. Se realizaron capacitaciones sobre el uso correcto de los elementos de protección personal. Se establecieron pausas activas y rotaciones de turno para reducir el tiempo de exposición continuo al ruido. Se instalaron paneles aislantes en las máquinas de mayor potencia. Además, se programaron auditorías periódicas para hacer seguimiento a la salud auditiva de los trabajadores. Como testimonio de un trabajador, dice: con el tiempo uno nota la diferencia, ahora usamos los protectores siempre y además las charlas nos ayudaron a entender que la audición no se pierde y no se recupera. Por eso es mejor prevenir. En caso de la metalurgia andina, demuestra que el ruido ocupacional es un peligro físico real que puede afectar gravemente a la salud de los trabajadores. La hipoacusia no tiene cura, pero sí se puede prevenir si se aplican los controles efectivos, si a los trabajadores toman conciencia de la importancia de protegerse. La seguridad y salud en el trabajo no solo es una obligación legal, sino un compromiso humano con la vida y el bienestar. Prevenir siempre será la mejor inversión. Muchas gracias.